Hola chiquitos, hoy voy a cocinar curry con camarones y espinaca y leche de almendras. Alarma de fuego sueña y el departamento de fuego el departamento fue a mi casa, a mi apartamento, y tengo pena porque los cebollos, la fuma de los cebollos, eh, eh, ok, pues cocinando. Gracias para verme. Este es todo para hoy. Esto es todo por hoy. Esto es todo por hoy. Espero que disfrutaban mi receta y tengan un buen día. Cuídate.